Ntag, npua teb pom, khawm ze xaws, npua teb los na yam. Tau na yam los muab me xyuas me xyuas. Los npua ho loj li os. Tsis yog npua a. Pov txiv xwb. Ua cas me pov txiv, me pov txiv, sawv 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 cov mus. Me pov txiv txhob ua cas. Ntsa muaj pob. Ntsa mas, yuav cas ntsa. Nyaj tsis ua cas, tsis ua li cas, ntsa muaj pob yeej yog zoo li. Mus, kab tuaj ntsa. Ob pom yam ua, tsis ua li cas, tsis ua li cas, ntsa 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 rov qab ntsa. Ntag kov thiab, tsis ua cas, rov qab tuaj ntog. Tsis ua cas, tuaj rov qab ntaus. Tsis ntaus, ntaus li tsis ntaus, ntaus, tsis ntaus tsis tau. Cuaj, ob puas muab tom paj muag lawm? Muaj, haj tshuav ob teeb ntawd, tshuav ob teeb li na, ob muab hnab ntim ua yuav teej li xwb. Ua li, ua li. Ob hloov teeb ntawd los? Ob teeb ni tsis zoo tis yam tsis ntsis na, ces loj tsis yam, tsis yuav, tsis yuav, tsis yuav, tsis yuav tsis muaj. Tshuav kawg ob teeb li ntawd. Tsis yuav xav, laj hais tsoom neeg li. Laus, qhib mas mas, qhib mas mas. Tsis, ua hais tias qhib mas mas os. Tsis tsis hnov. Tsis muaj, tsis muaj, ntsia kev tod, yuav poob qab tsag tod. Tsis, ua tsis hnov, sib hais tsis. Tsoom ob me me, tsoom ob me me tus neeg nkag li os. Ob sib tuaj pem ne, tsoom ob me me ne. Tsoom ob me me ne tus neeg hlau thiab tod. Tsoom ob me me ne, niam txoj tsoom no ib hnub tuaj kib nqaij ne, ub tias hais tias thaum tuaj kib nqaij mas mus kib sab puag tod, txhob kib nyiaj ncaj ntawm lub qhov rooj, lawv tsis pom luag nqi mas tus niag cuag no. Kib na, meej meej kib kom ob nqhis na, twb ob no mas ua tau tsis tau ub a. Ob nqhis nqhis, ntshav nqhis tias mos, ntshai os, ob tug lag kas os, ob pog nqhis nqaij. Yog ob muaj txiaj lawm yog ntev nab khuj xwb, khuj na tsis ntshav na. Ntshai ob feem na os. Ua tsoom me niam ni, ua me zes dhau qab tas tsoom niam ni. Ntau na. Los nws yoo, tsoom ob me niam ni. Los los, tsoom ob me ua tsi, ua dab tsi, ob yus tus me cas tus tab txiaj tsis them, neb tus yog hluas, tsis no tus poj niam mus nrhiav pw tau. Laus, laus, txhob li mas laus, laus, maj mam hais, ua maj mam them txiaj me no, tso poj niam txhob em li ces ua maj mam muab txiaj. Ho, tau, ob nqa txiaj tuaj tom tsev, ob poj niam mus pw ntej. Poj niam mus pw ntej pem os. Ua cas ua no, khib mus hauv tsev na, los li cas li. Ntuj ntuj. Vauv, ob xav tau nej hais ua maj mam mus. Txiv, koj coj mas cas tsis mus hais los nrhiav pw. Tsis ntshai tsis ntshai, qhib seb txhob txob, tsis txob tsis ntshai os. Koj coj mas pw twb yog no xwb mus tsev, nrau tau no. Hlau ntsws no cas haj ces ua me khib twb txog kiag, mus txog tsev mas hu tes nkawd. Vauv, vauv, ntawd ib xub nkauj ces, tiag, loj dua xub nag hmo wb pov mas los loj dua, mas yog nyob sij hawm wb cas ua tau. Koj tsis me me nyuj, wb mus xov qab ntoo qoj nws ces nws tsis poob los los tso tsum los. Yog tiag, tsoom me mus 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 mus. Yog los los los, lawv ob tug qoj thiaj li qoj mas los sib yog, sib yog los. Koj tias poob thiab. Na, them ob qhov txiaj los. Ob them txiaj, them txiaj, ob muab txiaj txawj ua qhov pliaj ua yom. Tshuav tim puas xiab ob hnub tuaj sau ua xaj mus tas muab them kev tau txhob tuaj nug ua luaj. Thaum twg li ua tas ib hnub tuaj hnov, ob xais ua ib puas xiab tau ob xyoos los ces them ua ib sim na tham li tau thiab. Ib sim nws ua them fiaj rau twb yuav hmoov zoo lawm los me tub. Ua twb xav yuav tsis them os, ua twb tsis ntshav tus ntawd puas paub ua yeej tsis ntshav os. Kwv di mas mas npuas kawg, thaum ub ob xais ua fiaj ob twb tsis yog tham li os. Hais yas, thaum ub yuav ua tham zoo rau twb yuav mus xais tug los tsis muab, tug los tsis muab, ua twb ua zoo tham rau, tsis yog li ob yuav tsis muab ua thiab, ua lam ntxhuav xwb os. Yog ntsoov ntsoov hais tias ob tsuas yog xais tau zog ni hwb tsis muab lwm zaus lawm os. Lwm zaus tsis muaj hnub yuav nrov xais fiaj lawm os, tsis txhob. Me koj niam, lawv sim yees li thaj duab. Alaus, hnub no xov xwm tseeb them nqi teem los nyob tsev tos ib pliag ua tuaj ntawd tsev. Ua nyob tsev. Los puas tas, lam tso dav xwb os. Mus xiam kab xais ua ib puas txhiab cas hnub puas mam ho kab muab. Nyias nco nyias lus xwb me puas tas hab tham li cas los tsis muaj hnub. Ob tug kaum tiam twb xais tau tus niag xiam lawm os. Los xais mas. Ua poj hwj muab los. Tsuas tsoob ob niam tham txhaum lus lawm. Los ob puas vaj tsi, xav puas lawv mus tom ntej vaj pem soj. Nce tsheb. Los los los, muab koj los, mas mas los ob niam tus hnyav lawm. Los neb ob niam txiv tus twg hnyav dua tham los no. Tias poj los hnyav dua na. Yog li mas kom ob pog zom zaum nruab nrab ob zaug tom twg tsoom tsheb tsheb siab ntsis tsa tes taub hau nej peb tuag tag tag os. Cov lub las nyas no thiaj muaj daim xuv ua hais yog txhob mas pog los zaum tom twg ua zaum puab tus niag ho. Na mus, mus, mus los mas. Tsheb liam los mus tsis tau. Wb tsis mus, nqis tsheb nqis tsheb. Cas nqis wb tsis mus lawm. Niag kawm ho tsis mus thiab na. Tsuas Maiv, Maiv, niam ob tug thiab ua zoo los los. Tus ntawd tias niam, tus ntawd ua tus los pab Maiv ua zoo hais lus peb hos, ua mus hab tsev ua mas peb noj. Ob yog los pab, ob npe li cas? Ua lub npe hu tias Nas Thoj Thim No, ua los pab nyob Nkam Pab Neeg. Ua yog niam tus los pab loj, los pab zoo tsis txhob li os. Yog li mas txhob luag ntxuav muag ntawd ces tseeb pem noj mov ua nws ua tau mov lawm. Ua li ntxuav ni no puas yog? Ntxuav muag tso. Tau, tau, los pab qaum pab neeg tuaj ntxuav muag ntxuav tsis ntxuav ni. Hais li os, ua noj mov lawm, ua los ob mus noj, mus noj. Os, hnub no hu nej sawv daws tuaj qhib fim ni, yog hais tias peb yuav hloov tau pob txib los ua tswv zeem kab nej lub zos ni lawm. Zoo kawg, zoo kawg, zoo kawg. Pob txib, tham ob lo lus pub rau nej cov zej meej sawv no. Nyiam koj, nej cov zej meej ho, ua lawv hloov los ua tswv zeem mov ne, mov ne tuaj ntawm lub tsev noj mov. Ua los ua tswv zeem nej tsis txhob txob. Me txiaj zoo ntoo thiab me txhu tej ne lawv vim pab faib los ua ib fwm muab nej tas tas. Mov puj kum mas nej coj poj niam nej ua zoo xyuas nej vwm. Ua kam li tsis tshua tshwm coj tub hluas lawv los sib phob siab. Tab yog ua nas kab ua tus tsis tshua tab pab ua nab ntsis ua ho tham nej poj niam tej vwm. Tsoom niam tuas na mus tsev. Laus, khiav tsis ne, mus dab tsi ne? Thaum twg tej them ua qhov txij ua, ua tsis tau muaj txij ua cas them ua cuag. Ob tug dev na tsaj nyob hais os, xais ua ib vam txiaj ob nqa mus yoom ob hnub xwb cas kab nqa tus a cas ntev no. Ob hais li tsis yog los ua hais tias ua xais ib vam txiaj ua mus ob hnub kab nqa tuaj, ob hnub no ua tsis pom nqa tuaj, tsam yog hais tias ua tsis muaj txiaj lawm cas tsis pab xa los yog. Yog li ob tawm tsis them ua qhov txij no puas yog? Yog tsis yog tsis them tub. Cia ua sa los mam mam piav qhia os. Thaum ua tuaj nrov xais txiaj puas yog? Ua xais ib vam daim txiaj mas tsis muaj txiaj, ob hais tias ob muab 5010 ua ntej, ob hnub tom qab ob mam rov qab muab 5010 ua. Mas ua tsam sib tov ob tsis pom nqa 5000 tuaj ua thiab ces vim hais tias sim no tshu 5000 ob tsis tau muab ua thiab ces ob twb ua tsis ti yam puas yog? Ob tshu txiaj puas yog? Ob xav tsis tau thoob, ob zoo xav ob xav thoob mas tuaj nrov hais os. Ob tug niag fiv no txij thaum yuav tau tus dev no ib hnub kov dev xwb, ob tsis tsis ntsia ob las. Nws ua yuav ua yog ob mas ua ntxov twb li feeb lawm, ua tsis yuav tso fiv no ne. Ob pog no los hais, ob no los hais os tod. Ua los sib zoo, zoo no xeeb tsis ua laj nkawd nyob thiab. Li feeb nyias mus nyias. Ua cas sau khaub ncaws kuv yuav kab nkaus niam nyob. Ua li mus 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 tsuag tsuag ua kab ua yuav mus tiag. Mus sau khaub ncaws thiab, ua yuav kab mus nkaus niam no nyob thiab. Haj tseem tshuav tus me nyuam kawm ntawv mus thiab tus twg xyuas ne. Ua tsis tau yus me nyuam, me nyuam nws yog no yus ua cas ho hais ua kuv xyoob ob me niam ne, niam cuag no. Tau muab ob tug khoom dej los hnub tsis yuav lawm. Ua tau ua li cas tus li tsis yuav mus thiab, ua li cas ua. Pom tau, neb ib hmo mas txiv ua me txaj nkaus toog ntshe tau tus peb tsis zog zaum tus ntshe neb tsis txawj sis ces na, hnub no neb yuav luag nkauj. Pom tau, pom los ua haj xav luag thiab. Tsob ob me niam hlob ntsws no. Wb niam txiv sim tseg kab tsis tsis ob tug qw niam hlob ntsws no. Lub tsheej kos no los teem los tsis yog? Tsis muaj mas. Muab txoj hlua ntawd los khi yog. Maj mam ua ntshai ua txhob tsis os. Tseev pim tau tau. Tau mas qhib tsheb cia mus los. Los, yuav qhia tus tej sawv zab los ob pom pom pem tab hau. Ob tug xyaum tsheb pw li ob xyaum. Kuv yuav kov qhib yom sij pem ne, kuv tsis kov los pw lawm ne. Ob tug tis pab tub thi li, thi li mas mus tsev tau, tau tsis yuav thi. Li ob txheeb sai kiag mus tsev tau. Ob tug niam txiv thaum twg thiaj li feeb ne. Laus, mas tsis coj poj niam mus tsis? Wb yuav mus ib pliag tom khw na. Mus tom khw tsis paub ob tug mus hais tias coj poj niam mus. Yus poj niam yus muab twb tsis coj mus tsis nyob tsis ua tsis na. Hais tsis os, zoo nrov ne coj poj niam nkawd ua ke, ob poj niam tsis phim os los tsis kam nco mas peb os. Yog, yog thiab os. Yog mas ua mus hais poj no, kab mus tsev hais, ua mus ua ib pliag los. Thaum twg thiaj li muaj hlo li feeb mus na, kuv nyiam los ntej. Cuag, cuag tsis cuag ne, txhob xav tsis ntau, muaj li feeb ces ib tsam tus yuav xav. Mus los mus los nkawd mus ua lub tsev, ua tsev nyob qhov niag ntawd mus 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 laus, ua tsev ne. Sib los, ua laus, puas txiv ntshov mus pem khw, puas txiv kawm qab los puas txiv muaj mos nws kom muaj li feeb na. Tus niag hlau ntsws no haj kab mov thiab tes ni ob pov, txhob txiv, tsis khiav, ua khiav kawm pom. Ua cas ua laus, kuj yog tag tsheb tua, ntshav tes kab qau mus tau tau mab tsis ua tham mus ua cas seb ntshav cas, tag kis neb ho mus me ntsis tsawg. Yog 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 mus ua poj mus tso tes cab mus. Thawj tsuas los laus, no, về bên này đi, chúng ta kiểm tra bãi xe. Hai người mày uống rượu rồi phải không? Hai người em uống rượu rồi nhưng mà không ngồi xe đâu mà. Hai người em biết mà, say rượu rồi thì không ngồi xe mà. Hai người mày lần sau không được uống rượu nha. Biết rồi, biết rồi. Zam kev zam kev, hla los zaum lawm nce los. Ho peb zos ne, cov niam tub hluas los sib tham ua txhob hais khib no los ntawd hos. Ua li, tsaus ntuj mus vov ntawd los vov thiab puas muaj hluas nkauj. Ib dim maiv hmoob cuam li zam plaub daj li. Ua dim maiv a maiv no, dim maiv a maiv tas tsov maiv nas tas nau, maiv a maiv, maiv a maiv. Biết chưa? Ne, ua tus kom tuaj los tsis txhob ua ne mas. Pom tau. Ua cas ob tug niag nkag no ob tug niag twb ne. Lwm zaus txhob plam plam ua li os, yuav plam ua li yuav mas ntau.